Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 32 kaw na 45 hta na rai nga ai. Nanhte hta baw tai mayu ai wa kadai rai timung, nlang a mayam tai u ga, kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi, shangun ma hpe yam sha na, nga nna du sa ai n rai. Shangun ma amu hpe galaw daw ya na hte, masha law law a matu mara, shi asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na, nga nna du sa ai, ngu nna tsun mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw hpung shingkang arawng sadang lu ai wa rai tim, shagrit shanem ai hte yawng a matu asak ap nawng let, hkye hkrang la ai magam hpe shakut lai wa sai lam myit dum shangun nga ai. Dai majaw, anhte a asak prat hta mung, shi Madu hpe katsi la let, tsawra matsan dum ai myit hte ra rawng gawng kya nga ai ni hpe karum shingtau nga ga law.